Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ngāueʻaki pea mei he ako lēsoni fakauike polokalama ko eni. ʻAtā maʻu pē faingamālie ko eni ke ʻoatu ha talitali lelei kiate kimoutolu hono kotoa, mamata mai he ope ʻi he ako lēsoni ko eni. Ka ʻoku kimuʻa ai, kole pē ke fai ha lotu, ka tau hoko atu. Fakamālō atu Peni Toloni. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku kole atu e taʻataʻa māʻoniʻoni, ʻAfiona, fupulu e angahala. Fakalea hoʻo folofola ʻEiki, ke hili ange e ako folofola ʻo e houa ko eni ʻEiki, ko hoʻo huafa pē. Tāpuekina kimaua, ko e kole, ko Kalaisi Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Peni, ko e lēsoni hono fā eni ʻo e kuata ko eni. Talateu ko e lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku haʻu ia mei he tohi ko ia ʻEkisotosi, pea mo e vahe 9, pea mo e veesi hono 35. Pea naʻe fefeka ʻa e loto ʻo Felo. Pea naʻe ʻikai ke ne tuku ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ke ʻalu, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova kia Mōsese. Ko e lēsoni foki ʻo e uike ni, talanoa ki he ngaahi malaʻia ʻe ʻuluaki ki he hiva naʻe tō ʻi ʻIsipite. Mahalo te u talanoa e lēsoni uike kahaʻu ki he malaʻia hono 10. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau faitotonu ai kia Sihova, ʻi he taimi ʻoku ʻikai ke tau ongo ai kiate ia, ʻoku anga fēfē ʻa e hanga ʻe Sihova ʻo tohoakiʻi ʻetau tokanga? ʻOku talanoa ki he lēsoni ki he motuʻa faama naʻe ʻi ai ʻene ʻasi. Fiu feinga e ʻasi ia ke ngaue. ʻAlu e motuʻa faama ʻo toʻo mai ʻa e palalafa hūfanga he fakatapu ʻo hapoʻi ʻaki ʻa e ʻasi. Pea ʻunu e ʻasi. Pea ʻeke atu leva he kāinga mei he tafaʻaki naʻa nau tuʻu ʻo sio. Ha meʻa naʻe ke taaʻi ai e ʻasi. ʻOku tau faʻa vave pē ko e kau Kalisitiane ko ʻetau sio ko e hā e meʻa ʻoku kovi ʻoku hoko ki ha taha pea tau pehē hanga ʻe Sihova ʻo tautea e tokotaha ko ia. Ka ʻoku tulimui mai ʻi he fakakaukau ko ia, ko e feinga mai ʻa Sihova ke ne tohoakiʻi ho tokanga telia naʻa ke mole mei he fonua talaʻofa. Ko e lēsoni ia Peni ʻoku haʻu ki ai, ʻoku fakamamafa ki ai e lēsoni. Naʻe pē lave ʻi he talateu ʻo e lēsoni, ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke hanga ʻe Felo ʻo tukuange fānau ʻa ʻIsileli, pea talanoa e lēsoni, mahalo pē ko e ʻuhinga fakaʻekonōmika. Puke fānau ʻa ʻIsileli, he ko ʻenau ivi ʻoku taʻetotongi, ʻe tupulaki ai e puleʻanga ʻo ʻIsipite. Ka ko e taimi ʻoku ou nofo fakakaukau ki he lēsoni ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. Ko hai ʻa Sihova? ʻEkisotosi vahe 5 veesi 1. Ko hai ʻa Sihova? Ko hai ia ke u fanongo ki ai? ʻOku ou tui au Peni ko e foʻi lea naʻa ta faʻa talanoa ki ai he kamata e uike ni. Ko e foʻi lea ko eni ko e ego. Ego, ko ia. Ko e meʻa faingataʻa. He mahino kia Felo ia ko e ʻotua. Ki heʻene fakakaukau. Ko e toe ʻotua fē ia? ʻOku lele ʻeku manatu kia Nepukanesa. Taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa e foʻi Hepelū ʻe tolu. Pehē atu ʻe Nepukanesa, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou punou ai? Mou punou. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ʻotua ʻi lalo laʻā ko eni te ne hanga ʻo fakahaofi moutolu mei he afi. Ko hai ia te ne lava ʻo fakahaofi moutolu mei hoku nima? Naʻe ʻosi talatalanoa pē ʻotua kia Nepukanesa. Talanoa e ʻotua kia Nepukanesa ʻi he kai vesitapolo ʻa Taniela mo hono kaungāmeʻa. Toe talanoa kia Nepukanesa ʻi he misi. Ka ke manatuʻi foki ko ia naʻe hanga ʻe Nepukanesa mo Pāpilone ʻo fakaʻauha Selusalema. ʻI he ʻatamai ko ē ʻa Nepukanesa, ko ho ʻotua ko ē ʻoku ne lava ia ʻo mapeʻi e kahaʻu. Ko ho ʻotua ko ia ʻoku ne lava fakaʻatamai lelei koe. Ka ko e meʻa ke haʻu ko ē ki he tau, ʻikai ʻaupito pē. ʻOku mālohi ange hoku ʻotua ʻia koe. Hanga he ʻotua ʻo fakanofonofo Nepukanesa. Ko e ego. Ko e pride, ko e laukau. Anyways, ko e anga ia ʻeku fakakaukau. Ka te ta hoko atu pē he ʻoku ta talatalanoa ki he ngaahi malaʻia, pea ʻoku ou tui lahi pē Peni ko e taimi te ta aʻu ki he fakaʻosinga ʻeta ako lēsoni ʻo e houa ko eni. ʻE hoko eni ko e talanoa pē kia tautolu. He ʻoku ou ʻuluaki lavelavea pē hangē ko e kupu ʻo ʻeku lotu ʻanenai. He talatalanoa ki he lēsoni, he ʻoku ou tui pē ʻoku tau fepaki, fehangahangai pea mo e pole tatau he taimi lahi. Ko e lēsoni ko ē ʻaho Sunday, God, ʻa ia ko e ʻOtua, capital G, versus God, fanga kiʻi ʻotua iiki. Talanoa mai angē ki he lēsoni Peni, ʻi he fepaki ʻa e ʻOtua ʻa e kau Hepelū, pea mo e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito Sumi, mālō ʻaupito e talateu mahino. ʻE fakamāfana foki Sumi. Kole pē ki he ʻEiki ke ne malu. Talanoa ʻoku ʻoatu. Ko e talanoa ko eni, ʻa e God versus gods, ʻoku ʻi ai hono puipuituʻa. Hangē pē ko ē naʻe ʻoatu ko ē ʻe Sunia, ko e ʻotua ʻe taha ʻoku tau pea mo e ʻotua tokolahi. ʻOku kē pea mo e ʻotua ʻoku tokolahi. Pea ʻoku ʻi ai e puipuituʻa ʻi he talanoa ko eni, ʻi he maʻu ko ē ʻa e kau ʻIsipite, ʻoku tokolahi honau fanga ʻotua. Pea kimuʻa te tau aʻu ki he ngaahi malaʻia. Ko e ngaahi malaʻia, ko e hanga ʻe he ʻotua kau Hepelū ʻo fakanofonofo tahataha ʻa e fanga kiʻikiʻi ʻotua ʻa e kau ʻIsipite. Kae ʻoatu pē ʻa e fakakaukau pē mei he veesi. ʻE fakamahino ʻoku lahi e fanga ʻotua ʻa e kau ʻIsipite. ʻI he ʻEkisoto vahe 12, veesi 12, ʻoku pehē ʻa e fakalea ʻa e konga ʻi he veesi, pea ko e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite. ʻOtua ʻoku ʻova he taha. Teutalōnome vahe 33 veesi 4, tautea ki honau ngaahi ʻotua. Ko e foʻi poini fiemaʻu ke fakamaʻu heni. Ko e ʻotua ʻIsipite ʻoku tokolahi. ʻOmai ko eni ko ē ki he ʻOtua ʻo e kau Hepelū, is just one God. Sai. Hoko atu e lēsoni, ko e taha ngaahi ʻotua ʻo e kau ʻIsipite, ko e ʻotua ko Uaseti. Ko e ʻotua fefine ʻotua ko eni. Pea ko hono fakafōtunga ʻotua ko eni, ko e ʻīmisi ʻo e fuʻu ngata. Cobra. Pea ko e ʻīmisi ko eni, ʻoku fakapipiki ia ʻi he kalauni ʻo Felo. Ko e ʻotua ko eni, ko e fatongia ʻotua ko eni, ko e maluʻi Felo. Ko e maluʻi taki. ʻI he ʻaho tokonaki taki. Kātoa, kātoa e ngaahi nāunau fakataki ʻoku haʻu ia pea mei he ʻotua ko eni, ko Uaseti, ko e fuʻu ngata. Pea ko e talanoa ʻoku fakamaʻunga mei he ʻEkisoto vahe 7, veesi 8 ʻo hokohoko atu ai. Te tau kamata pē ʻi he ʻuluaki ʻotua ko eni, ko Uaseti. Talanoa ko ē ki he talanoa naʻe ʻoatu ʻa Felo pea mo ʻĒlone kimuʻa kia Mōsese pea mo ʻĒlone kimuʻa kia Felo. Pea poleʻi ai ʻe Felo kinaua. Fai ha mana, ke u sio pe ko e hā e meʻa ʻoku mo haʻu mo ia. Ka naʻe ʻosi tuʻutuʻuni pē he ʻEiki kia Mōsese, tala kia ʻĒlone. Kapau ko e feimana, ko e ke sī ʻene tokotoko. Ko e sī, ko e tolongi atu ʻene tokotoko kimuʻa ʻia Felo. Ko ʻene tolongi pē kimuʻa ʻia Felo, liliu e tokotoko ia ko e ngata. ʻE Felo, mo meʻa, ʻoku poto pē mo kau feimana ʻaku ia ʻi he liliu tokotoko ke ngata. Tokangaʻi mai leva ʻene kau feimana ʻenau tokotoko, liliu ngata. Ko e liliu ngata ko eni, ko e fakafōtunga eni ʻo Uaseti eni. Ko e ʻotua maluʻi Felo. Foloʻi kātoa pē he tokotoko ʻe taha ʻo ʻĒlone. Ko eni kuo liliu ngata ʻa e fanga kiʻikiʻi ngata ko ē. Sai, ko e ʻuluaki example eni, ko e ʻuluaki fakahāhā eni, hono taaʻi he ʻotua ʻa e kau Hepelū ʻa e taha e ʻotua ʻo ʻIsipite. Kae kehe Sunia, ʻoku meʻa pango, pea naʻe ʻosi lea pē eni kimuʻa ʻi he maʻu pē mātuʻa pē ko e lēsoni feia eni. ʻOku hangē eni ia Sunia ʻoku mālohi fēfē fanga kiʻikiʻi ʻotua ʻIsipite. Ke pehē ai ko e, ke pehē ʻoku na pāuni tatau mo e ʻotua kau Hepelū. He ko eni kuo na tau. ʻIkai, pea ko e meʻa tatau pē ia ʻi he taimi ʻoku talanoa ko ē ki he tohi ko ē ʻa e Kaunanga, The Great Conflict. Ko e tau lahi. Ko e lahi pē ʻa e tau, ʻo kapau ʻoku pāuni e ongo faʻahitaʻu. ʻIo. But ʻoku ʻikai ke pāuni. ʻOku ʻikai pē ke ofiofia ia ʻi he pāuni ke fai ha tau. But let's toki toʻo hake fakakaukau ʻa kehe. Ke tau talanoa, sai. Ko e ʻuluaki fehuʻi ia, ki he tau ʻa e ʻotua kau Hepelū, pea mo e fanga kiʻi ʻotua ʻa e kau ʻIsipite. Pea ko e konga ua ko e fehuʻi, ka ʻoku teʻeki ke ʻosi fanga kiʻi ʻotua ia hono nafu, ʻe te tau talatalanoa pē ʻanai. Ko e konga hono ua ko e fehuʻi pehē, ko e hā ha meʻa te tau lava ako pē mei ai. Fele ha meʻa te tau lava ako mei ai, mai pē ha meʻa ʻe ua pe tolu. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau ʻene tamaioʻeiki ke fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau tali fakakaukau ko ia. Kapau ʻe ʻi ai ha fakakaukau, kapau ʻe ʻi ai ha ngāue ʻi muʻa ʻiate koe, ʻe hanga he ʻEiki ʻo fakanaunau koe ke ka ʻalu ʻo fai ʻa e ngāue ko ia. ʻĒmeni. Sinia, ʻoku ou manatuʻi e taimi naʻe pole ia ʻe he mele pāmata e kau talavou ʻa Penrose. Ke nau ō ʻo fai e langa fale lotu ko ē, mo e holo ko ē ʻi Malapo. ʻI he foʻi taimi nounou. Tokotokonaki pē ʻeiki, tokotokonaki pē ʻeiki. ʻO lava e ngāue, pea ko e stress ia he ngāue ke hā. Hanga pē he ʻEiki ʻo ʻange tokotoko kia ʻĒlone. Pea hanga he ʻEiki ʻo liliu e tokotoko ʻa ʻĒlone ko e ngata. Meʻa fakaʻuli ia kapau naʻe lea ʻa ʻĒlone ʻene tokotoko pea tokotoko pē ia. Meʻa te Felo. Pea ko e mai mo e tokotoko ka sipi eni ke tau. Ko ʻene lea pē tokotoko, liliu ko e ngata, lī mai e ngaahi tokotoko ko ē, ko e fakafōtunga ʻene uaseti, ko e fanga kiʻi ngata. Hanga he tokotoko, ko ē ʻa ʻĒlone, nafu kātoa kātoa. Sai, ko e lēsoni ʻuluaki kiate au, ʻoku fakanaunau he ʻEiki ʻa ʻene tama ngāue. Ko hono ua, ʻoku mahuʻinga talangofua. ʻOku mahuʻinga talangofua. Te u lau e konga talanoa ko eni ʻa ʻEkisoto vahe 7 veesi 10. Ke te u lau atu e veesi ʻoku pehē, pea naʻa na ō ʻa Mōsese mo ʻĒlone ʻo hoko atu kia Felo, pea ne na fai ʻo hangē ko e fekau ʻa Sihova. ʻIo. ʻOku fele pē e ngaahi founga ia ke tau muimui ai. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e muimui ki he founga ʻa Sihova. Ko e hā e meʻa ʻoku fekau he ʻEiki ke tau fakahoko, tau fakahoko ʻa e ngāue ko ia, ʻoku ʻikai ko e fakahoko e ngāue ko ia ʻoku feʻunga. Tau fakahoko e ngāue ko ia fakatatau ki he founga ngāue ʻoku fiemaʻu he ʻEiki ke tau hanga fai ʻaki ʻa e ngāue ko ia. Te tau sio ki he kakai naʻe monūʻia heʻenau talangofua ki he ngaahi fekau ʻa e ʻEiki, Samuela, Mele faʻē ʻa Sīsū, ko Lute mo hai fua ʻa e kakai ʻi he folofola. Ko hono fakaʻosi pē eni ʻe Sunia, ka ʻoku fele pē ngaahi lēsoni. Hono tolu, ko e fepaki ʻa Felo pea mo Mōsese, ko e ʻata pē ia ʻo e fepaki ʻoku toe lahi ange. Ko e fepaki ʻoku toe lahi ange, ko e fepaki ʻa e lelei pea mo e kovi ʻi he ʻEiki. Sai, neongo ʻoku ou ngāueʻaki e foʻi lea ko e fepaki ko eni Sunia, ʻoku ʻikai ke u comfortable au, ʻoku ʻikai ke u fiefia au, ʻoku ʻikai ke u māfana ke u ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e fepaki. He ʻoku ʻikai ke taau ʻa e tēvolo ia ke fakafepaki ki he ʻEiki. Ko e tēvolo ʻoku moloki pē he ʻEiki hangē ha momonga. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga, but never mind. Tau hoko atu. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou ako pea mei he tau ʻa e ʻOtua ʻa e kau Hepelū, pea mo e fanga kiʻi ʻotua ʻo ʻIsipite. Ka tuku ange atu Sunia, ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga. Pea ke tauʻatāina pē Sunia ke hū mai ʻo fakamaopoopo e tali. Pea ko e lēsoni ʻoku fehaʻiʻaki. Pea kapau ʻe ʻi ai pē ha konga ki mui e lēsoni, ʻoku toe talanoa ia ha meʻa naʻa ʻosi talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke ha palopalema ki ai, he ʻoku fehaʻiʻaki ʻa e lēsoni. Ka ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻa e tukuange ʻa Sihova ke aoniu ʻi heʻetau moʻui. Ka mālō atu Peni. Fana pito tānaki. Kole atu muʻa ki he kau talavou ʻa Penrose, ke foki Tonga pea nau langa siasi so, kae ko malaku pē. Sunia, ʻoku ʻikai ke u pule ki he ui. Ko e tama kehe ʻoku pule ki he ui. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻa e tukuange ʻa Sihova ke aoniu ʻi heʻetau moʻui. Ko e taimi naʻe hinga ai ʻa e tangata ʻi he ngoue ʻo ʻĪteni, ʻe Peni, ko e hinga ko ia ʻoku hanga he tangata ʻo fakafōtunga pē meʻa naʻe fakafōtunga ʻe Lusefā ʻi langi. Mālie, ʻIvi, ka ke kai foʻi ʻakau, ʻe ʻā ho mata, pea te ke hangē ko Sihova. ʻIno, ko e taimi ʻoku te lau ai ʻa Sēnesi vahe 1 veesi 26 mo e 27. ʻOku pehē veesi, naʻe ngaohi ʻa e tangata pea mo e fefine ʻi he ʻīmisi ʻo Sihova. Ko e fehuʻi, te ke toe hangē fēfē ko Sihova naʻe ngaohi koe ʻi he ʻīmisi ʻo Sihova? Ē? Ko e taimi ʻoku lēkooti ai ko e folofola ʻa ʻAisea vahe 14, ʻa e lea ko ē ʻa e ngata. Veesi 14, te u ʻalu hake ke māʻolunga ʻi he ngaahi ʻaho, te u tatau mo ia ʻoku māʻolunga taha pē. Fakatokangaʻi ange ʻa e fakakaukau ko eni, ko e angahala in its ultimate form. Pe ko e purest form. ʻOku ʻikai ke u maʻu lelei ko e hā e faʻahinga fakatonga lelei ki ai. Ko e angahala ʻi hono taupotu taha. Ko e hanga ʻe he tangata Pe ko e hanga ʻi he meʻa ko ē naʻe fakatupu, ʻo tuʻutuʻuni pē ki he meʻa naʻe fakatupu ʻa e meʻa ʻoku totonu mo e meʻa ʻoku fehālaaki. Ē? ʻIkai ke toe ongo ʻa e meʻa fakatupu tangata ki he ʻOtua fakatupu, ki he meʻa kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuniʻi maʻa e tangata. Sai, ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tukuange ʻa Sihova ke aoniu ʻi hotau loto? Pea ni, ʻoku tohi foki ʻi he tohi ko ē ʻa e palōfita ko Selemaia, vahe 17, pea mo e veesi hono 9. ʻOku kākā lahi pē ʻa e loto ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku fungani kovi. Ka foʻi hū ko ē foʻi lea fungani, ʻoku tau ngāueʻaki foʻi lea fungani, ʻoku tau meimei ngāueʻaki ki ha meʻa ʻoku lelei. ʻOku tau ngāueʻaki foʻi lea ko e talafungani ʻo e kosipeli. Ko e ʻoku tau heilala kilitoto, fungani ʻaki ʻa e matalaʻisale, ʻa e hiva, ʻa e kolisitonga. ʻOku tau ngāueʻaki fungani ki ha, hangē ko e kilimi ia, ko e lelei ia. Ko e taimi ʻoku hū ai ko ē ʻa e fungani, he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he kovi, ʻoku ongo makehe ia. Ko e fakapālangi, it's not just wicked. The heart is desperately wicked. Desperately wicked. Fungani kovi. Pea ko e fehuʻi leva, kapau ʻoku fungani e kovi, ko e loto fungani ʻi he kovi, ko hai ia ʻoku lava toe falala pe tui ki hono loto? He ʻoku tau lava ʻe tautolu, ko ʻetau faikehekehe ia mo e ngaahi meʻa fakatupu kotoa pē. Pea hangē ko e fakamonumanu, ko e fanga fakatapu. ʻOku tau lava ʻe tautolu ʻo ʻufiʻufi ʻetau kovi ʻaki ha foʻi lelei. Pea tau pehē ʻoku tau fai foʻi lelei. Fakatātā ko eni, Patisepa mo Tēvita. Ko ia. Ko e feitā mo Patisepa. Ko ia. Hanga ʻe Tēvita ʻo fakafoki mai ʻUlaia, ko ʻene tangata tau. Haʻu ke hela. Ko ia. Haʻu kai, ke inu. ʻAlu ki ʻapi ko ho hoa, ke fūfū ia ke foʻi kovi. Ko e loto ia e tangata. Pea toe ʻeke pē he tangata palōfita ko eni ko Selemaia. Ko hai ia te ne lava ʻilo ʻa e loto ʻo e tangata? Pea toe tali he veesi 10. Ko au Sihova ʻoku ou vakili ʻa e loto, ʻoku ou hakule ʻa e ngaahi mahalo. ʻI ke ʻilo kapau ʻikai aoniu ʻa Sihova heʻetau moʻui, heʻetau loto. Sihova tokotaha pē ʻoku ne ʻilo loto. Kapau ʻikai ke aoniu ʻa Sihova ai, ko e fakaʻofa ē kau kitautolu. Ko e fakaʻofa ē. Ko Sihova tokotaha pē ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e loto. Pea ko e ʻuhinga, ko ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e loto, ko ia ko e faitoʻo ia ki he loto kovi, kākā, fungani kovi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e mahuʻinga ia tukuange ʻa Sihova ke aoniu ʻi hotau loto. Pea ni, ko e lēsoni ko eni ko e uike ni, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ai. Fehuʻi ko e fehuʻi ʻoku faingofua, ko e talanoa mai ki ai. ʻOku anga fēfē ʻa ʻetau fakamatalaʻi ʻa e fakafefeka ʻe Felo? Talanoa mai pē. Sai pē Sunia, kole pē ki he ʻEiki ke tokoni mai. Fofola e fakakaukau. Ka ke tokoni pē mo koe, na vahevahe pē. Tau laka talanoa muʻa ki he fakafefeka e loto. Ko ia. ʻIo, pea ʻoku ʻikai ko Felo pē ia naʻe fakafefeka hono loto. ʻOku fele pē ngaahi kakai ʻi he folofola naʻa nau fou mai he fakafefeka honau loto. Ko ia. ʻIo, mahalo pē te tau toki talanoa ki ai ʻanai. Ko ia. Kau ʻa Saula, kau ʻa Samisoni, kau ʻa Siutasi, ʻa e kakai naʻe fakafefeka honau loto. ʻOatu pē ʻa e ngaahi tali, pe ko e fakafōtunga eni ʻo e fakafefeka loto. Ko ha tokotaha fakafefeka loto, ko ha tokotaha ʻoku ne hanga fakafisingaʻi ha moʻoni ʻoku fakalangi. ʻIo, ko e fakafefeka e loto. Ko hono ua, ko ha tokotaha ʻoku ne tukulolo e tafoki mei he hala ʻo fakatau ki he ʻauha. Ko e fakafefeka e loto. Ko ha tokotaha ʻoku ne fielahi mo fakapohapohaʻa fakalaumālie, ko e fakafefeka ia ʻo e loto. Ko ia. Pea ko e mālie ko hono ʻomai ko e fakakaukau kia Felo, he ʻoku faʻo kātoa ʻa e tolu ko eni ʻia Felo. Naʻa ne hanga ʻo fakafisingaʻi ʻa e foʻi moʻoni fakalangi. Tukuange hoku kakai. Konga ʻuluaki ko e tukuange. Konga hono ua, ko e kakai ʻaʻaku. It's not your people. Ko e foʻi moʻoni fakalangi. Ko e fānau Hepelū, ʻoku ʻikai ko ha kakai ia ʻa Felo. Ko e foʻi moʻoni fakalangi. ʻOku taʻe fie tukulolo ʻa Felo ke mavahe ʻo tali ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku mālohi ange ai. Ka ʻikai ke ne tali fakakaukau ko eni, ko e ʻauha. ʻIo. Pea naʻe falala Felo ki hono mafai fakaʻotua. ʻI he lēsoni kimuʻa, ko Felo ko e ʻotua. ʻIo. Pea naʻe falala ʻa Felo ki ai, pea ne pole ʻaki ʻa hono ʻotua. Sai, ʻomai leva ki he lēsoni ko eni, ko e malaʻia ʻe 10. Ka hangē ko e talanoa ʻa Sunia, ko e hiva pē te tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e malaʻia fika ʻuluaki ki he nima, ko Felo pē ia, naʻa ne hanga ʻo fakafefeka e loto Felo. ʻI he fili tauʻatāina pē ʻa Felo, hanga ʻe Felo ʻo fakafefeka hono loto. ʻI he malaʻia fika ono ki he fika 10, hanga he ʻOtua ia ʻo fakafefeka e loto ʻo Felo. Tau talanoa ki he, ko e fakafefeka ko ē ʻe he ʻOtua e loto ʻo Felo, ʻoatu pē ngaahi veesi ke tuʻu mei ai. ʻEkisoto vahe 4, veesi 21, fakalea ʻe pehē he veesi, ka te u fakafefeka hono loto. Ko e ʻOtua eni, he malaʻia fika ono ʻo lele ai ki mui. ʻEkisoto vahe 7, veesi 3, pea te u fakafefeka ʻa e loto ʻo Felo. Sai, he ngaahi malaʻia leva ʻe nima kimuʻa, ko e fakalea ʻo fakafefeka e loto naʻe pehē, pea ne fakafefeka ʻa e loto ʻo Felo. Ko Felo pē eni ia ʻoku ne hanga fakafefeka hono loto. Kuo fefeka ʻa e loto ʻo Felo. Ko Felo pē eni ia ʻoku ne hanga ʻo fakafefeka ʻa hono loto. Ka ko eni ʻe Sunia. Ko e fakafefeka ko ē ʻo e loto ke sio ki he ngaahi moʻoni meʻa fakalangi. ʻOku ʻikai, ʻoku haʻu fakataha pē ia pea mo hono ngaahi fakatokanga. Naʻa ke talanoa ʻanenai Sunia ki he taaʻi e ʻasi ke maʻu e tokanga ʻasi. Ko e ngaahi tā eni ʻo Felo eni. Foʻi hako ʻe 10, malaʻia ʻe 10. Ke ofo ʻa Felo ʻo sio. He ʻoku ʻikai ko e akonaki, ʻoku ʻikai ko e akonaki ʻoku leini taha. Ko e akonaki, ʻoku leini ʻe taha ʻo e akonaki. Ko e leini ʻe taha ʻo e akonaki, pehē ange mai te ke tafoki. ʻIo. Pehē ange mai te ke tafoki. Pea ko e ʻamusia e ʻasi naʻa ke talanoa he kamata naʻe fuʻu hapo pē taha. ʻIo, fuʻu hapo ʻe 10 ʻo Felo. Pea te tau talanoa pē ki ai ʻamui ange ʻe Toa. Ka te u ʻalu muʻa ki he tohi ʻa Loma, vahe ʻuluaki veesi 24. Ke fakamaʻu ki ai, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke talanoa ki ai ʻanenai, ka pea sai pē, ʻoku fakalea e veesi ʻo pehē ko ia naʻe fakatukutukuʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu ki he fakalielia ʻi he ngaahi holi kovi ʻa honau loto, ke fakalieliaʻi honau sino ʻiate kinautolu. Ko e fakakaukau ʻoku ou toʻo mei he veesi ko eni, ko e fakatukutukuʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu. Sai, ko e fakatukutukuʻi ko eni ʻoku mavahe leva ia, manatuʻi naʻe fakamatala ʻanenai, malaʻia fika ʻuluaki ki he malaʻia fika nima, ko Felo naʻe fili tauʻatāina. ʻIo. ʻOsi e fuʻu tā ʻe nima, kei fili pē ʻa Felo, okay, fakatukutukuʻi atu ai leva koe, ke ke hokohoko atu ai pē. ʻI hono lea fakapālangi ʻoku fakalea pē, therefore God gave them over. ʻOku ʻi ai ko e God gave them over, ko eni ʻoku ʻi ai hono ngaahi fakamatala. Ka te u ngaahi pē foʻi fakamatala ʻe taha. Ko e divine restraint removed. ʻOku hanga he ʻEiki ʻo fakatukutukuʻi. ʻO hanga he ʻEiki ʻo ʻai ʻa e ko e tau ʻatu pē ʻo tau ai, tau velahia. Ko e tau ʻatu pē ʻo tau ai, tau velahia. Ko e ʻuhinga ke ʻoua te tau ʻalu ʻo ʻova atu he ʻā ko ē ki tuʻa. He ko e velahia ko ē tau ʻe he ʻā, ʻoku siʻisiʻi ia he velahia te te maʻu heʻete tō ki tuʻa. Pea mei he ʻā. Okay. ʻOku ke toutou ʻalu pē ʻo tau he ʻā. ʻAtu e ʻuluaki, ke ʻalu ʻo tau, ua, ke ʻalu ʻo tau, tolu, ʻalu ʻo tau, fā, tau, nima, okay, fakaava e ʻā, ʻalu ai pē. ʻAlu, sai, te u ʻalu ki he talanoa ko ē ʻa e foha maumau koloa Sunia. ʻOku ʻi ai pē talanoa pehē kia Samisoni, tukuange pē ia. Kole ko ē ʻa e foha ke tukuange ia ke ʻalu. Okay. ʻAlu. Ka naʻe foki mai ʻa e foha maumau koloa ia. Ka ʻoku natula pehē ʻa ʻa hono toutou hapo tautolu, ʻa hono toutou ofongi tautolu. Ko e ofongi, ko e akoʻi, pea ʻoku ʻi ai mo e pōpoaki, ka ʻi he tafaʻaki ʻe taha mo e fakaʻamu te ke tali pōpoaki ke ke foki mai. Ko ia, ko e fakatalanoa ia fekauʻaki pea mo e fakafefeka e loto ʻo Felo. Hoko atu Sunia kiate koe, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ke tānaki, pea ke tānaki mai. Ke ke talanoa mai ange ki he lave ʻa Paula, ki he talanoa ʻa Paula. Felāveʻi pea mo e ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, kae kei fakaʻikaiʻi pē mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Toki meʻa ki pē ʻo Paula ʻi he tohi ʻa Loma, vahe 1, veesi 18, 22 ki he veesi 3. ʻOku hanga ʻe he tohi ʻa Loma vahe 1 veesi 18, lele ki he veesi 32, ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu. There is no excuse for not knowing God. Ē, ko e taimi ʻoku ke laulau ai ngaahi veesi, hanga he veesi 18, 19, 20, talamai ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻi heʻene fakatupu ʻo e māmani ko eni, ʻo ne hanga ʻo fakateunga e māmani ko eni ʻaki hono nāunau. It is impossible ke ke sio ki ai pea ke pehē ʻoku ʻikai ha ʻOtua. Ē, Peni, naʻa ta toki kiʻi talanoa pē ki ai ʻanenai. ʻE talanoa ki he manupuna ko ē ko e hummingbird. Ko e. Ē, hummingbird, ko e lahi ki he hummingbird. Pehē, ko e summer ē, ʻoku nau ʻi heni. Ko ʻene ʻalu pē ki he fall, ʻoku nau kai lahi ʻaupito, ʻoku ʻi ai e fele kakai homau feituʻu ni, ʻi he fonua lahi ni, ko ʻenau fai ko e fanga manupuna. Around, I think, September, October, November, nau migrate. Ko e fanga manupuna, ʻoku mahalo ko e lalahi ia. I think ko e ono nau lava puna ki he taimi nau puna ai, it's close to 55 miles per hour. Taimi nau, ko e lalahi e hummingbird. Ko e manupuna pē ʻe taha ʻoku lava ʻo tapili hono kapakau ʻo tuʻu maʻu he ʻea pea tapili hono kapakau ʻo holomui. ʻA pē, ko e manupuna ʻo ʻalu tafaʻaki, I mean, you know, mahalo hangē ko ha kau vaʻinga ko ē ʻa e All Black, katikati holo. ʻE timi mālohi ko ia. Ka ko e fanga kiʻi manupuna ia. And yet, ʻoku nau lava nautolu ʻo puna ʻi he maile lau afe. Mei heni taimi winter e fonua ni ʻalu ki South Africa, ʻalu ki he ngaahi fonua kehekehe in the South Seas, ʻalu ki he South America. And thousands of miles. Ko e meʻa mālie because ko e taimi pē ko ē ʻoku haʻu ai faʻahitaʻu māfana, ʻoku foki mai e fanga kiʻi manupuna ko eni, fē pē mei he feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Nau toe foki mai pē ki he feituʻu tatau pē naʻa nau mavahe mei ai. How do they do that? ʻE manatu pē eni ki he lea ʻa Sīsū. Ko e fakateunga he ʻOtua e lile ʻo e vao. Solomone mo ʻene nāunau ʻikai te ke ofi ki ai. Kapau ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fafanga ʻa e manupuna ʻo e ʻatā, kae fēfē ai tautolu? Ka ko e foki mai ko ē ki he fehuʻi pē eni. ʻOsi mahino, ʻoku ʻikai haʻatau haofanga, ʻoku ʻikai haʻatau kalofanga. And yet, ʻoku tau fai pē ʻetau fili. Pea ko e nunuʻa ē naʻa ke lave ki ai, ko e foʻi lea ko e fakatukutuku. ʻOku tolu ʻene ʻasi. ʻOku tolu ʻene ʻasi. ʻUluaki ʻene ʻasi, ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu. Ka naʻa tau hanga fakafetongiʻi ʻaki ia ʻa e ngaahi meʻa fakatātā tukuange he ʻOtua ke fakalieliaʻi honau sino. Ko e veesi ko ē naʻe lau atu ko ē ʻanenai ʻe Peni, kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaaʻi kiate kitautolu ʻa e moʻoni, ka ʻoku tau piki mate pē tautolu he loi. Hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai kia tautolu ke tau toʻo meʻa ko ē ʻoku natulolo, ʻo tala ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai sai ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku unnatural, tau tala ko e meʻa ʻoku sai. Pea kapau te ke laulau e ngaahi veesi ʻoku talanoa eni ki he tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Pea ke sio pē ki he society ʻoku tau moʻui ai e faʻahinga tangata ʻi he ʻaho ni. Ka ko e tolu, pea ko e lisi ʻoku lōloa, ka ʻoku totonu pē ke lau ʻa e lisi. Pea ʻi heʻenau loto ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Sorry, pea ʻi he ʻikai te nau loto ke nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Very important. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia, there's a lack of evidence. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni, ha ngaahi fakamoʻoni ke tau lava sio ki ai pea pehē, oh, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. There is so much evidence. Ka ʻoku ʻikai ke nau tali ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Pea pehē mai leva he veesi, pea toe hanga ʻe Sihova ʻo fakatukutukuʻi ʻa kinautolu. Ko e ngaahi meʻa ʻe leva ko ē. Ko e hā ko e ngaahi meʻa ʻoku fakatukuange, ʻoku tukuange Sihova ke hoko. Ko e loto kovi, ko e fai ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ngali mo taau. Fakafonuʻaki ʻa e taʻemāʻoniʻoni kotoa pē, feʻauaki, angakovi, mānumanu, fakafasifasi, fonu ʻi he meheka, fakapō, feʻiteʻitani, kākā, fasituʻu, fefanafanahi kovi, fakakovi, fehiʻa ki he ʻOtua, fakamālohi, laukau, pōlepole, fakatupu e ngaahi meʻa kovi, talangataʻa ki he mātuʻa, taʻepoto, maumau fuakava, taʻemaʻu ʻa e feʻofoʻofani, ʻi anga fakamolokau. ʻOku ou tui lahi masi ko e kau eni, ko e feʻiteʻitani pea mo e anga fakamolokau ʻoku fiʻia lahi ai pē eni. ʻOku ou tui pē mahalo pē ʻoku ta fāmili. Ke kau mai mo koe ai. Taʻemanavaʻofa. Ko e kakai, ko e natula eni e kakai kuo hanga ʻe Sihova ʻo tukuange atu. Tukuange atu. Naʻe ʻi ai pē ʻene ta kiʻi talanoa, ti mahalo ʻaneafi. ʻOku talanoa ʻeku feohi pea mo e fineʻeiki ʻi ʻapi, pea u pehē atu. There are times ʻoku ʻikai ke mahino kiate au pe ʻoku lava fēfē, lava fēfē ke hanga he fānau he taimi lahi e holo ʻa e mātuʻa ʻo tafuluʻi, pe lelea kovi. ʻO ʻai pē fānau ʻo tā e mātuʻa. Pe ʻoku anga fēfē. Ka ko e taha ia ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻo e tukuange ʻe Sihova. Ko ia. Ko e tukuange ʻe Sihova. Ko hono fakanounou, ʻo fakaʻamu ʻa e lēsoni ʻo e uike ni, ke tau ʻiloʻi ʻa Sihova. ʻIloʻi ia heʻene kei faingamālie. ʻIloʻi ia kimuʻa ʻa e haʻu ʻa e fuʻu tā. Pea tau tali ʻa Sihova. Tau tali ʻa Sihova. Te tau toe talanoa, te tau fakafefeka e loto. Te tau hokohoko atu ko eni. ʻE Peni, kātaki. ʻA hoko talanoa mai angē ki he ʻuluaki malaʻia ʻe tolu naʻe tō ʻi ʻIsipite, kātaki. Ko ia. ʻE Siunia, ko e hā e meʻa ko ē fefanafanahi? Ko e fefanafanahi kovi. Ko ia, ko ia. Ko ia. Naʻa ku ʻi South Auckland, Siasi Tonga ʻaupito. He uike kuo ʻosi. Ko ia. Mālōlō ʻa tana. Ko ia, Siunia, ko e lea ko e tangata fanongo ki he fai polokalama, Sione Kakala. Ko ia. Ko e tangata ʻi faifekau. ʻOku ʻi ai e māfana mavahe ʻi loto. Ko ia. ʻOku mālie, naʻe ʻikai ke ne ngāueʻaki e foʻi lea. Ko ia. Fefanafanahi kovi. ʻE he taha ʻene ngaahi fakahua ʻi he talanoa, tulou. ʻEne talanoa, he ko e loki ko ē naʻe ʻi ai, ʻoku ʻi tuʻa pē ia he Kuki. Ko ia. He kau tama Kuki. Pea ko ʻene fakapangopango e kau Kuki, he nau longoaʻa ko ē Kuki. ʻO, vale pē ʻoku lolongo. Kau nau kei talanoa pē, kau ʻikai ke toe leʻo lahi. Talanoa. ʻOku ʻilo ko koe Peni ʻikai ke te ʻalu ʻo lea hake ʻi ʻIsipite ʻi ʻAokalani. Talanoa ni, talanoa ni, nā, ʻi ko e teni mā kolo, ʻo, mai ko. Naʻa ku fika pē kimuʻa Siunia ke tali ʻo fehuʻi ke talanoa atu angē ki he ʻuluaki malaʻia ʻe tolu. Ki he ngaahi malaʻia. Pea ko e ʻuluaki fokotuʻu atu e fakakaukau. Ko e malaʻia naʻe ʻi ai e ngaahi malaʻia. Ka ʻoku ʻikai ko e poini e ngaahi malaʻia. Ko ia. Ko e poini, ko e hanga he ʻOtua ʻo fakatētē, ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ia ʻoku moki hake fanga kiʻi ʻotua ʻo ʻIsileli. Ko e fanga kiʻi ʻotua ko ʻIsileli, ʻo ʻIsipite. ʻO ʻIsipite. Kae ʻoatu e ngaahi fakakaukau. Naʻa tau ʻosi talanoa ki he ʻuluaki ʻotua ko Uāseti. ʻIo, ko e ngata. Hanga he ngata ko eni ko ē mei he tokotoko ʻa ʻĒlone, folo kātoa fanga kiʻi ngata naʻa nau hanga ʻo represent ʻa Uāseti. Sai. Malaʻia fika ʻuluaki ē, ko e totototo e vaitafe Naila. Ko e ʻotua e vaitafe Naila, ko Hapi. Ko ia. Ko e kakai ko ē he toafa, ko e kakai fiemaʻu vai. Ko ia. Ko Naila, ko e maʻuʻanga vai. Ko e vai kiate kinautolu, ko e moʻuiʻanga. Pea ko e moʻuiʻanga leva kia nautolu, ko Hapi. He ko e ʻotua ia ʻo Naila. Okay, fetotoʻi koe. He Hapi. He ko e ʻuluaki malaʻia ia, ko e toto ʻa e vai Naila. Sai. Ko e toto ko ena ʻa e vai Naila, ʻa e vai, the Nile River. ʻOku ʻikai ko e, ʻoku mahino pē ko e toto. Ka ko e fakahāhā eni he ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ʻa e ʻOtua moʻui. Ko homou ʻOtua ko ē, ko Hapi, ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku fai ha lau. Ko e ʻOtua au, ʻuluaki ia. Ko e ʻuluaki malaʻia ia, ko e liliu toto ʻa e vaitafe Naila. Ko hono ua, ko e malaʻia fika ua, ʻoku hā ia ʻEkisoto vahe 8, veesi 1 ki he 15. Ko e malaʻia eni ʻo e fanga poto. Poto ʻatā e fonua. Fakamatala mai naʻe aʻu e poto ki he tupu pea mei he vaitafe, ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ke tupu fanga poto pea mei he vaitafe. ʻI he anga pē fakamatala ʻa e veesi. Hū holo fanga poto he ngaahi fale, ʻe feituʻu fai ai e mohe, ʻe kaka he mohenga. Pea ko e fakalea ko ē ke toe mahino ange, naʻe ʻufiʻufi ʻe he fanga poto ʻa e funga ʻo e fonua. ʻA e veesi 13 pē, pea tāmateʻi ʻe he ʻOtua e fanga poto. Sai, ko hai ʻOtua fanga poto? Hēketi. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, tukuange mai fanga poto, tukuange mai mei he vai, ko e feituʻu pē naʻe haʻu mai fanga poto, fonu kātoa e fonua, toe hanga pē ʻOtua tāmateʻi e fanga poto. Ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke kau ʻa Hēketi ia he lau. ʻIo. Uāseti, ʻapi, Hēketi, lavea kātoa pē ʻe he tuʻi ʻi he ʻOtua ʻo e kau Hepelū. Malaʻia fika tolu ko e fanga kutu. Ko e ʻOtua ko e fanga kutu ko Kepi. ʻOku mālie ia tukuange mai pē toʻo. Ke fakahāhā mahino. ʻOku ʻikai ke kau ʻa Kepi ia he lau. Ko e ʻOtua ia ʻamoutolu, ʻoku ʻikai ke kau he lau. Ka naʻa ku talanoa ʻanenai Sunia, naʻa ta talanoa ʻanenai fekauʻaki pea mo e haʻu ʻa e malaʻia, pea mo e fakaʻamu pē ke fai ha tafoki e loto. ʻIo. ʻI he ʻEkisoto vahe 8 veesi 19, ko e talanoa eni ʻa e kau fai mana kia Felo. ʻIo. Fakalea pehē veesi, pea pehē ai ʻe he kau fie mana kia Felo. Ko e louhiʻi nima eni ʻo e ʻOtua. ʻOku lava e kau fai mana sio. Pea ʻoku ʻikai ke nau ʻuhinga nautolu ko ʻenau fanga kiʻi ʻotua. What they are, ko e meʻa ko ē ʻoku nau sio ki ai, ʻoku ʻikai ke haʻu ia meia Kepi, pe ko Heseti, pe ko Hapi, pe ko Uāseti, pe ko Heki, ʻio. ʻOku ʻikai ke haʻu mei ai, ʻoku haʻu eni mei feituʻu kehe, pea ʻoku ʻilo ʻe he kau fai mana ia. Ko e ʻOtua eni ʻo e kau Hepelū, ʻoku haʻu mei ai ʻa e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke talanoa ki ai e lēsoni ē Sunia, ka kiʻi afe leva ka pehē ki ai, ʻa e mahuʻinga ke ʻoua ʻe fakafefeka e loto ʻo e kau taki. He ko hono toutou ʻapiʻi ʻo e kau fanga kiʻi ʻotua ko ē he ʻOtua ʻo e kau Hepelū, ko e fakafefeka e loto ʻo Felo. Pea ko e fakaʻamu pē kapau naʻe ʻapiʻi toko taha pē ʻa Felo. Kapau naʻe ko e vai pē ʻa Felo ʻoku toto, kapau ko e mohenga pē ʻo Felo ʻoku fonu poto, kapau ko e loto palasi pē ʻo Felo ʻoku loto fonu poto, pea fonu kutu. Ke fua toko taha pē ʻe Felo ʻa e loto fefeka ʻa Felo. ʻIkai, fua kātoa e fānau ʻa ʻIsipite. Fua kātoa ʻa e loto fefeka ʻa honau kau taki, ʻa honau taki. And to us, kau taki. Talatalanoa pē mo e ʻEiki. Talatalanoa mo e ʻEiki, huaʻi e loto ki he ʻEiki. Ke ʻoua ʻe hoko ʻa e fakafefeka hotau loto, pea kavahia ai e toenga e fononga. Tatau pē he siasi, tatau pē he fāmili, mo ha toe faʻunga pē. ʻIo, ko e tone ʻi ʻolunga, tone at the top, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻA e tone ko ia. Ko e Sunia, ko e tauʻatāina pē ke ke tānaki mai. Ka ke talanoa mai ange ke fakatuʻutāmaki, fakafefeka loto. Fakamālō atu Peni. ʻIo. ʻOku kole pē ki he ʻEiki, fakamolemoleʻi au. Ko e fefeka hoku loto, ʻikai ke hā ia he ngāue. ʻOku ou tui pē ʻikai ke hā he ngāue. ʻIkai ke hā ia he tauhi siasi. Ko e fakafefeka loto hā ia fale. Feohi fānau. Maʻa feohi pea mo e hoa. Mālō pē ke kātaki ʻa e hoa, fānau. ʻO, ke ʻofa pē ʻEiki, kole pē ki he ʻEiki ke fakamolemole ʻa e loto fefeka. Ko e hā e ʻuhinga fakatuʻutāmaki ai ʻa e fefeka? Naʻa ke lave foki Peni ʻanenai ai. Ko hai naʻa ne fakafefeka loto fefeka? Tui ē Peni, fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakamahinoʻi eni. Ko e tuʻunga totonu ʻo e tangata, ko e loto fefeka. The natural state ʻo e tangata ko e loto fefeka. Ko e kei molū ʻa e loto ʻo e tangata, koeʻuhi ko e Laumālie. Koeʻuhi ko e Laumālie. Ko e veesi ʻo eni ʻi natula, meimei fakailifia, ke lau pē, ʻAisea vahe 63, veesi 8 ki he 10. He ko e hanu eni ʻa Sihova, ʻi heʻene feinga mai ki he fānau ʻa ʻIsileli ke fakamolū honau loto. Pehē ʻe Sihova, he naʻa ne pehē, ko e moʻoni ʻoku kakai ʻa kinautolu, ko e fānau ʻe ʻikai te nau loi. Pea naʻe hoko ia ko honau fakamoʻui ʻi heʻenau mamahi kotoa pē. Naʻa ne mamahi ia. Pea ko e ʻāngelo ʻo hono ʻao naʻa ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻi heʻene ʻofa mo ʻene manavaʻofa naʻa ne huhuʻi ʻa kinautolu. Pea ne toʻo hake ʻa kinautolu mo fua ʻa kinautolu ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi muʻa. Ka naʻa nau angatuʻu, pea fakamamahi ki hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia, naʻe liliu ai ia ko honau fili, pea naʻa ne tauʻi. Liliu ai ia ko honau fili, pea ne tauʻi. Fakatuʻutāmaki e puku fakafeka hono tolu. Manatuʻi, ko e taimi ʻoku pehē mai ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo fakafefeka hotau loto, ʻoku ʻikai ke ala mai Sihova ia ʻo fakafefeka. Ko e tuʻunga totonu pē ia hotau loto ʻo loto fefeka. Ka ko e taimi ʻoku pehē ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo fakafefeka hotau loto, ko e taimi ʻoku hanga ai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Sihova, ʻa ē ko ē ʻoku tau hanga ko ē ʻo fakafisingaʻi. Ko e taimi ʻoku mavahe ai e Laumālie meia tautolu. Ko ia. Pea ko e mavahe ko ē e Laumālie, ʻotomētiki pē natural state e loto tangata. Ko e fefeka. Ko e fefeka. Ko e kei molū pē ʻa e loto, ko ia e Laumālie. Ko e hā nai hono fakatuʻutāmaki? ʻOku ʻikai ke toe angahala ʻa e laʻā ko eni fakamolemole. Te u lave lahi ki heni ʻanai. ʻE fakailifia e talanoa ko eni. Pehē ʻe Sīsū ki he kau Fālesi, ʻe fakamolemoleʻi ʻa e kape ki he ʻOtua ko e Tamai, kape ki he ʻAlo. Ka ko e fakamamahiʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e angahala ko ia, heʻikai ke fakamolemoleʻi ia ʻi he māmani mo e māmani. Ko e foʻi fakakaukau tatau pē ki he fakafefeka ʻo e loto. ʻOku haʻi lōua pē naua, either in the presence or in the absence of the Holy Spirit. ʻOku ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni, molū e loto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai e Laumālie Māʻoniʻoni, fefeka ia. Ko e pehē e tangata ko ē ko ʻIsikeli, vahe 36, veesi 26, 27. Te u foaki ha loto foʻou kiate koe. Pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou. Te u toʻo ʻo ʻave ʻa e loto maka mei homou kakano. Pea te u foaki kiate kimoutolu ʻa e loto kakanoʻia. Pea te u tuku ki loto ʻiate kimoutolu ʻa hoku laumālie. ʻA hoku laumālie. Pea te u fakalotoʻi ʻa kimoutolu ke ʻaʻeva ʻi heʻeku ngaahi fekau. Ke ʻaʻeva ʻi he ngaahi fekau. Fakailifia. Fakailifia. Kāinga, ko ʻeku haʻu pē talanoa ki heni, ʻoku foki ʻeku, ko e foʻi lea fakapālangi ko e traumatized. Ko ia. ʻOku ou kole fakamolemole, ko ʻeku lau ʻaku ki he kau paionia ʻo e kosipeli, ʻenau faitotonu he kuonga ko ē hono talaki ʻa e pōpoaki. Mālō, ʻa e tala ʻa e pōpoaki. ʻOku ʻikai ko ha tā eni kia kitautolu. Ka ʻoku tokolahi ʻa e kau ʻAhofitu ʻoku nau ʻalu mo e loto ʻoku tāiliili, loto ʻoku manavahē, loto ʻoku halaia. ʻI he anga ʻetau mahinoʻi ʻa e fakakaukau ko eni. Te u foki ki he taʻokete naʻa ne talanoa mai ʻa e foʻi malanga ʻa hai ko eni, ʻa e tama Ben Carson. Naʻe fai ʻAositelēlia, Ben, kātaki ke fakamatala mai ange e foʻi talanoa, kau toe foki ki he. ʻIo, ʻio, ʻio. Ko ʻene lea ʻia Avondale. Ko ʻene konga ʻene lea naʻa ne pehē, ʻoku tupu hake ʻoku ongoʻi guilty. Ongoʻi ʻoku guilty maʻu pē ia he taimi kotoa, guilty, guilty, guilty. Pea ʻoku fuʻu mafasia heʻene moʻui heʻene feeling guilty. Pea ne toe fakakaukau pē ʻo pehē, ʻoku feel guilty pehē ai. Pea ne toe tali pē ʻo pehē, ʻō, ka ko e siasi ʻAhofitu. ʻOku haʻu ʻeku guilty conscience. ʻIo, ko ia. Naʻe tuki kiate au ke u ongoʻi halaia he taimi hono kotoa pē. Ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu, ʻoku natula pē ʻa e tokolahi ʻia tautolu ʻi he kīkīvoi ʻa ʻetau kau tala pōpoaki he talaki ʻo e moʻoni. He taimi lahi ʻoku tō e fakamamafa ʻi he meʻa te ne hanga ʻo fakailifiaʻi au ke u filiasi holo. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamāfanaʻi hoku loto ke ʻofa moʻoni kia Sihova. ʻO aʻu pē ko ē ki ai, ʻoku ou foki au ki he talanoa ʻa Samisoni. ʻOku haʻu mei fē hoʻo ʻamanaki? He ʻoku ʻi ai pē taimi, neongo ai e tala e pōpoaki he ope, tauhi siasi, mo e fai e ngaahi fatongia fakalotu, mo e hā fua. Neongo e ngaahi ngāue ko eni, ʻoku ʻi ai pē taimi he moʻui fakalaumālie, he tautautefito ki he ʻohofi au he tēvolo he taimi lahi, ʻoku ou ongoʻi mani. Ko e angahala ʻoku ou fai, pea ko e angahala ē te u taʻe fai, taʻeʻilo pau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e hekea ʻi he angahala, ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e lahi taha ʻo ʻetau angahala, ko e angahala pē ʻoku tau ʻilo pau hala, kae fai pē. Pea ʻoku ʻi ai leva e ongo, meʻa ni nai ʻoku fefeka hoku loto. Meʻa ni nai ʻoku lavea ʻa e loto ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa ni nai kei toe haʻaku ʻamanaki. Ko e taimi ko ē ʻoku ou talatalanoa ki he tohi ko ē ʻa Samisoni, Fakamaau vahe 16. Pea ke laulau ai pē veesi 13, ʻoku hanga ʻe Tilila ʻo taʻaki meia Samisoni ʻa e fakapulipuli ko e kosi e laʻiluʻu. Ko e kosi e laʻiluʻu. ʻĀ ka Samisoni, kae ʻala Tilila, ko e kau Filisitia ē, kamata fute tangata pē, te u toe hanga pē ʻo pakiʻi e kiʻi maea ko eni. Kau hanga ʻo taufaleʻi e kau Filisitia. Ko e lau ʻa e veesi, ka naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe Samisoni, kuo mavahe meiate ia ʻa e ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻene mavahe. Pea taimi lahi ko e taimi ʻoku tau talanoaʻi ai eni, ʻoku ʻikai ke tau talanoaʻi ke kakato, ke palanisi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e mavahe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau fakapapauʻi ʻoku tau talanoa pē ki he meʻa tatau. He ʻoku tau hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa e tautea. Ka ʻoku hanga ʻe tautolu ia ʻo underestimate, pe ʻoku ʻikai ke totonu ʻetau hanga ʻo fakafuofuaʻi ʻa e ʻofa mo e kelesi mo e meesi ʻa Sihova kiate tautolu ko e angahala. So, mavahe Laumālie Māʻoniʻoni. Talanoa pē eni ʻanenai ki he restraining grace. ʻOku ou ngāueʻaki pē fakakaukau, ʻoku ou ngāueʻaki foʻi lea ko e cushioning. Ko e lolotonga ʻoku tau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke tuku ai hoʻo angahala. He ʻoku fele pē ʻa e angahala ia. Ka ʻoku hanga he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene ʻaloʻofa, ʻo fakavaivaiʻi ʻa e nunuʻa totonu, naʻe totonu ke tau inumia. Ka ʻi heʻene ʻofa ʻoku ne hanga ʻo fakavaivaiʻi, cushion. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻai kau pē kapau naʻe kona ʻiʻi, ʻomai pē foʻi kona, toʻo foʻi ʻiʻi. Kae ʻomai pē foʻi kona pē ke tau feʻao mo ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku mavahe ai, ʻikai ke toe huʻi ʻa e haʻu ʻa e nunuʻa ko ia. Pea taʻaki ʻa e foʻi mata ʻa Samisoni ʻi he hūfanga fakatapu, pea nonoʻo hono nima, seini hangē ha monumanu. Pea ʻave ia ka hoko ko e manukiaʻanga ʻo e kakai Filisitia. Pea tangi ʻa Samisoni kia Sihova. Sihova, manatua. Remember me. Pea toe foki mai ʻa e ʻOtua kia Samisoni. How do we know that? He naʻe toe foki mai e ivi ʻa Samisoni. Hepelū vahe 11, ʻoku hiki ai e kau helo ʻo e tui. ʻOku ʻasi ai e hingoa ʻa Samisoni, ʻoku kau helo. ʻIkai ke ngalo ʻa e lotu ʻa e tangata kaihaʻa ʻakau. Ne tautau he kolosi. Ko e toe te hanga e moʻui. ʻEiki, tua. Ke hoko. The Holy Spirit is a step away. Pau pē ke fakavaivai e loto, fakamolū e loto, vete ʻa e angahala. Kole, ʻEiki, manatua au, ʻaloʻofa mai, ko e angahala pē. Ko e efu pē mo e kelekele, ko e mānava ʻi he muʻa ihu pē. ʻIkai ke u tui ʻe tafoki ʻa Sihova meiate koe, he taimi ʻoku ke haʻu fakamātoato ai kiate ia. ʻĒmeni. Hoko atu pē eni ʻeta talanoa. Talanoa mai angē ki he malaʻia hono fā ki he ono pē. Mālō ʻaupito Sunia, naʻa ʻosi talanoa atu ʻanenai ki he malaʻia fika ʻuluaki, ki he fika tolu, pea mo e ko e pōpoaki, ʻoku kei tatau pē pōpoaki. ʻOku hanga he ʻOtua fakafou mai ʻi he ngaahi malaʻia ko eni, ʻo taaʻi tahataha ʻa e fanga kiʻi ʻotua ʻo e kau ʻIsipite. Pea ko e natula tatau pē ia ʻoku hoko atu ai ʻa e Malaʻia fika 4 ki he 6. Ko e malaʻia fika 4, ko e malaʻia e fakalango. Ko e ʻotua fakalango, ko Uakiti. Pea lolotonga pē ʻa e tofanga e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he malaʻia ko eni, hangē ko ē ʻoku teʻeki ai ha fakamatalili. Ko e ngaahi naʻe ʻikai ha fakalango ia ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Hanga pē he ʻOtua ʻo ʻai pē fakalango ke ngata pē ʻi he kau ʻIsipite. Kae hao pē fānau ia ʻa ʻIsileli. Ko e faʻahinga fakahāhā mafai, fakahāhā fakaleveleva ko eni, ʻoku hangē pē mai ko fē Uakiti. Ko hai ʻa Uakiti? Ko hoʻomou ʻotua ko Uakiti, ko e ʻotua ʻo e fakalango. Ka ko e malaʻia Sunia, naʻe ʻikai ko e malaʻia ko e poini pē ia. Naʻe ʻi ai ʻa e poini naʻe tuhu ki ai e malaʻia. ʻI he ʻEkisoto vahe 8 veesi 22, hono talanoa e fakalango, pea ko e tuku pē ke lau e veesi, ka toki ʻai e poini. Pea te u vaheʻi ʻi he ʻaho ko ia ʻa e fonua ko Kōseni, ʻa ia ʻoku nofo ai hoku kakai, ʻe ʻikai ha fuifuilango ʻi ai. And that's what, ko e poini siʻisiʻi ia, ko e poini lahi leva, ko e ʻuhi pē ke ʻilo ai ko au, ko Sihova, ʻi he lolotonga ʻo hoʻo mamahi. Ko e poini lahi ia. Taaʻi pē ʻOtua, fakahao pē kau ʻIsileli, ʻatu ai pē ai mo e pōpoaki ai, ke ke ʻilo. ʻI he foʻi tā pē taha, matalahi e ngaahi meʻa ʻe toʻo. Ko e malaʻia fika 4 ia, ko e siʻi fakaʻofa ko Uakiti. ʻIo, he malaʻia ʻa fika 5. Ko e ʻotua ko e ʻotua e fanga monumanu. Ko hono hingoa ko Hatoa. ʻIo. Anga he, ko e fakamatala eni e fanga monumanu naʻe tāmateʻi ʻe Sihova. Fakahingoa pē ko e fanga hoosi, ko e fanga ʻasi, ko e fanga kāmeli, ko e fanga putu, fanga pulu, pea aʻu ki he fanga sipi. ʻE toe lava ʻe Hatoa ia ʻo fai ha meʻa. Ko ʻene pehē mai pē ko ē ʻa Sihova, ʻauha fanga monumanu, ko ʻenau ʻauha. ʻE ko manatuʻi toa ki he talanoa ko ē he tāpulu ko ē ʻa Tiger Woods. ʻOhovale pē kuo haʻaki foʻi mana ʻi he feituʻu ko ē naʻa nau ʻi he foʻi ʻuhila he feituʻu ko ē naʻa nau hola toi. Pea ko e ʻeke ki ai pē ko e hā ʻene talanoa ki he Tiger Woods, ko e taimi ʻoku tāpulu mai ʻOtua, pea tau mamae ki he tuliti. And that's the idea ʻi heni. Pea ko e idea ia ʻi heni. Okay, mālōlō e fanga monumanu. Ka ko e pōpoaki heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ivi homou ngaahi ʻotua ʻe ʻIsipite. Ko e malaʻia hono ono ko e ngaahi hangatāmaki. Pea ko e ʻotua ko ē ki he, hangē ko e ʻotua ē ko ē ki he, ʻotua fakavaiola, ʻotua fakafalemahaki ko ē ʻa e kau ʻIsipite, ko e ʻotua ko ʻAsisi. ʻIo, ʻa hono hapo, hangatāmakia ʻa e fānau ko ē ʻa e kau ʻIsipite. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ai, hangatāmakia pē, ʻo hangatāmakia taʻe pē mo e kau fiemana, ko e mo e kau tama fai mana ko ē ʻa Felo, nau hangatāmakia kātoa. ʻA kinautolu ko ē ʻoku lotu, pea mo hū kia ʻAsisi, hangatāmakia pē mo nautolu. They can't do anything about it. Pea hā hono ʻuhinga, he ʻoku mafai māʻolunga fakavalevale. Pea ʻoku hā, houhoutāmaki ʻa e ʻOtua ʻa Sihova ia. ʻOku ʻikai ke lava he fanga kiʻi, ka ʻoku hifo ʻa Sihova ʻo fai fakahāhā hono mafai. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa ʻia tautolu. Ko e ʻuhinga ko ʻene feinga mai ke akoʻi ʻa kitautolu pē mei heni. Foki fakamāʻopoʻopo. Kamata pē pea mei he tokotoko liliungata. ʻOtua ko Uāseti, ʻotua ko Hapi, ʻotua ko Heketi, ʻotua ko Kepi, ʻotua ko Hatoa, ʻotua ko Hasisi. Kai vevela kātoa fanga kiʻi ʻotua ko eni ʻo ʻIsipite ʻi he ʻOtua ko Sihova. ʻĒmeni. Talanoa mai Sunia ki he mahuʻinga ʻo e leʻohi ʻo e loto. Fakamālō atu ē Peni. ʻOku ʻi ai e veesi mālie ʻa e tangata poto ko Solomone, ʻi he vahe 4 ʻo e Lea Fakatātā, ko e veesi hono 23. Ke ke tauhi fakamātoato ki ho loto, he ʻoku tupu mei ai ʻa e ikuʻanga ʻo e moʻui. Sai, ko e hā e mahuʻinga ke leʻohi ʻa e loto? Ko e tali pē. Ko e ikuʻanga ʻo e moʻui ʻoku haʻu mei he loto. Ko e fakamolū ʻa e loto, ʻoku ʻikai ke lelei. Ko e fakavaivai ko ē, ko e fakafefeka ko ē ʻa e loto. ʻOku fakatau ko ē ki he mate. Ko e most simple pē. Why? Ko e hā hono ʻuhinga, pehē ʻe Sīsū, kapau ʻoku, ko e loto, ko e meʻa ʻoku haʻu mei he loto, ʻa e mahalo kovi, mo e fakapō, mo e tono fefine, mo e feʻauaki, mo e kaihaʻa, mo e fakamoʻoni loi, mo e lea kovi, ʻoku fanauʻi kātoa eni ia ʻi he loto. Ko e foʻi hia ko ē, pea kapau te tau talanoa ki he tāmate. Ko e foʻi hia ko ē fakahoko ʻo e tāmate. Ko e end result ia ʻo e fānau tama ʻo e tāmate ʻi he loto. Ē? Pea ko e foki pē kia Tēvita mo Patisepa. Ke fakamatalaʻi. Naʻe fai pē ʻa e fakafeingaʻi ʻe Tēvita ko e ʻuhinga ke fufū ʻene kākā, ʻa e kovi ko ē naʻa ne fai. ʻO ʻalu pē ʻo aʻu ki he mate ʻa ʻUlaia ʻi he malaʻe tau. ʻIkai ngata pē he mate ʻa ʻUlaia he malaʻe tau, kae toe kākā ai pē ʻa Sōape, ko e tangata taki tau ia ʻa Tēvita. Ko e fehuʻi lahi, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke fakatāmateʻi ʻe Tēvita ʻene tangata taki tau? ʻUhinga ko Sōape kotoa pē naʻe ʻilo ʻe Sōape, kovi kotoa pē ʻa Tēvita naʻe fai, ʻilo ʻe Sōape. Ē? Toki lava ʻe Solomone ʻo fai e tautea. ʻIkai ke lava ʻe Tēvita ʻo fai e tautea, ʻilo ʻe Sōape fē, feituʻu tanu kātoa ai ʻa e ngaahi hia ʻa Tēvita. Ē? Ke sio ki ai ke ʻikai ke ngata pē. Ē, ko e fānau tama ʻo e kovi. ʻI he taimi ko ē ʻoku aʻu ai ko ē e kovi into the public sphere. Aʻu e kovi ki ai. Fānau tama ko ē, fānau tama ʻi he loto. Ē, pea toki lalango ai, pea fakakaukau, pea teuteu, pea toki fānau fakahoko. Kau kamata eni. Mahuʻinga leva ke leʻohi e loto. Ko e fehuʻi leva. ʻE leʻohi fēfē ʻa e loto? Ē? ʻE leʻohi fēfē ʻa e loto? ʻE ʻOtua, ʻafioʻi au, pea ke ʻilo hoku loto. ʻAhiʻahiʻi au mo ke ʻiloʻi ʻeku ngaahi mahalo. Pea ke vakai pe ʻoku ʻi ai ha hala kovi ʻiate au, pea ke tataki au ʻi he hala taʻengata. Saame 139 ia veesi 23, 24. Taimi naʻe tō ʻa Tēvita ki he faingataʻa, Saame vahe 51 veesi 10. ʻE ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ʻa e loto ʻoku maʻa, mo ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie tuʻumaʻu. ʻIkai ke feʻunga pē loto ʻoku maʻa. Ē? Kae tuʻumaʻu, meaning consistently. Tuʻumaʻu, ke hokohoko pehē ai pē. Ke maʻa tatau pē ʻaho ni, te ʻā ʻapongipongi, toe maʻa ange, toe ʻā hoko, toe maʻa ange. Pea ko e fakamatala mālie. ʻA e maʻa ko ē ʻa e loto. Mālō mo e Sāpate ke visete loto, ke toe kiʻi fakamaʻa loto, ke maʻa. He ko e ʻosi pē Mōnite, Tūsite, fai hifo loto ia ki he palakū ʻoua. Ē? Moʻoni. So how? ʻOku anga fēfē ʻa e tauhi e loto ke maʻa? Ko e tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 11, 10. ʻOku ʻi ai e meʻatau ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ʻoku ou lau ai e meʻatau, mālie kiate au. He ko e teunga tau pehē ni. ʻOku ʻi ai e leta ʻo e moʻoni. ʻOku ʻi ai e sifa ki he fatafata ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai ʻa e senitolo ke tui ʻaki ʻa e sū ʻo e kosipeli. Pea ko e ke toʻo mo e pā ʻo e tui, tatā ʻo e moʻui taʻengata, pea mo e heletā ʻo e laumālie ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lau pē ʻa e veesi. Pea mālie, talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. ʻOku ʻikai ke tau taufangatua tautolu ia pea mo e toto mo e kakano. Ka tau taufangatua pea mo e ngaahi mālohi, authorities, principles of darkness. Ko e meʻa ni mālie kiate au. Ko e lau e folofola, ʻoku foʻia Sētane he folofola. Pea ko e feʻunga pē ʻa Sētane ko e folofola. Ē, ko e mālie eni. Pea te ke lau pē, Saame vahe 139, sorry, 119 pea mo e veesi hono 11. ʻOku pehē ʻe he tangata tohi Saame, ka fufū ʻa e folofola hoku loto, ʻikai toe angahala au ia. Ē? Ko e taimi ko ē naʻe veipā Sīsū pea mo Sētane, hono ʻohofi ʻe Sētane ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke toe ala Sīsū ko ha meʻa kehe. Ko e folofola pē. Sētane, kuo tohi. Sētane, kuo tohi. Sētane, kuo tohi. Foʻi ai pē ʻa Sētane. ʻOku foʻi pē ʻa Sētane he folofola. Pea ke fakatokangaʻi leva, ko e foʻi meʻatau pē ia ʻe taha, ʻoku foʻi ai e tēvolo ko e folofola. Ko e foʻi meʻatau offensive pē ʻe taha, ko e heletā pē, ʻoku ʻikai ke ʻomai ha tao, ʻoku ʻikai ke ʻomai ha ngahau. Those are offensive weapons. Ko e nāunau leva ia ʻa e tangata tau, ʻoku ʻi ai ʻa e tatā ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai ʻa e sifa ʻo e fatafata. ʻOku ʻi ai ʻa e leta. ʻOku ʻi ai ʻa e sū ʻo e kosipeli. ʻOku ʻi ai e pā. Ko e fehuʻi leva. Kapau ko e meʻatau, Ko e offensive, taha mātia pea feʻunga ai pē tēvolo ia. Ko e hā e meʻa ʻoku fakalahi mai ai ʻa e ngaahi meʻatau maluʻi? Ko e tali ia. ʻOku toe mahulu atu ʻi he kākā ʻa e tēvolo ʻa e loto kovi, fonu angahala ʻa e tangata. Pea fakalahilahi mai leva e ngaahi meʻatau ke maluʻi ʻaki ʻa Sūnia mei he loto pē ʻo Sūnia. Ke maʻa hoku loto tatau pē mei he Sāpate ʻo lele ki he Sāpate. Ko e ngaahi meʻatau ke maluʻi ʻaki ʻa e loto. Why? ʻOku kākā e loto, ʻoku ou manatu foki pē eni, taimi lahi tau fā. Ko e meʻa tonu hala, fanga kiʻi hala kotoa pē, siʻi ko Sētane. Ko e kākā ia ʻe Sētane. Ko e tauheleʻi ia ʻe Sētane. Masiʻi, ʻoku tatau pē mo e faʻa lea ko ē ʻa e kau pālangi, ʻa e taimi ko ē pē, "Satan, get thee behind me and push me in." Ko e mata ka fatai he maʻu kemi. Fatai ē ke he maʻu kemi, ko e fakatātaaʻi ko e fatai e faʻa kamo ko ē ʻa Sētane, ʻoku kamo Sētane. Ka ʻoku ʻikai ko Sētane ia he taimi lahi. Ko tautolu ia mo hotau loto. Maybe, hanga ʻe Sētane ʻo fokotuʻutuʻu mai fanga kiʻi meʻa ke ne tohoakiʻi ʻetau tokanga, ka ko hotau loto ne kākaaʻi tautolu ke tau fili, ke tau tō ki he faingataʻa. ʻA ia meʻatau. Meʻatau kakato. ʻOua ʻe toʻo pē heletā. Fele ia tautolu kakai ʻoku nau maʻu loto he Tohi Tapu. Lava lau e veesi, lava fakamatalaʻi. Mālohi ʻaupito ia. Pea taimi lahi tau ofoofo, he taimi tō ai e kau tangata naʻa tau pehē he ʻikai ke nau tō. ʻIlo folofola, faufaua, fakamatala, faufaua, mo e hā fua. And yet, ʻoku lava toʻo e heletā, ka ʻoku ʻikai ke maau e nāunau ke maluʻi ʻa e loto ʻo e tangata, ʻa e tangata mei hono loto. Pau pē ke toʻo heletā, fakataha mo e nāunau, tā neʻineʻi ke pehē ʻe Paula, ʻai ʻa e teunga kakato. ʻAi e teunga kakato. ʻOua pē toʻo pē heletā. Ko e founga ia ke leʻohi ai ʻa e maʻa haohaoa ʻa e loto. Pea hoko atu ʻeta talatalanoa ki he talanoa mai ange ki he Malaʻia fika 7 ki he 9. Sai, Sunia, ko e, ʻoku kei fō ai pē ʻi he pēteni tatau pē ʻa e ngaahi malaʻia. Ko e hanga ai pē he ʻOtua moʻui, ʻa e ʻOtua ko ia tokotaha pē, ʻo fakanofonofo e fanga kiʻi ʻotua. Ia, ʻo ʻIsipite. Ko e Malaʻia fika 7, ko e ʻuha makalalahi. Ia, ko e talanoa ki he ʻuha, ko e talanoa ki he ngaahi langi, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi langi. Pea ko e ʻotua ko eni ʻo e kau ʻIsipite ki he ngaahi langi, ko Nati. Ia. Ko nofo Sunia ki he fakahā mafai ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa pē haʻu mei he langi, ko e meʻa ʻo e ngaahi langi. Ia. Kuo pau ke ʻuluaki ʻi ai e vai ʻi ʻolunga he langi, ke tō ko e ʻuha. Ia. Pau ke feʻohofaki e māfana, pea mo e momoko ʻi ʻolunga, ke ʻi ai e mana mo e fatunisi. Ka ko e ngaahi nāunau pē ʻo e langi. Sio ki he fakatētē mafai ʻa e ʻOtua, mo e fakaleveleva, haʻu e maka mei he ngaahi langi. Ia. Ko e toki, ʻikai toki haʻu maka mei he ngaahi langi, naʻe ʻi ai ha moʻunga afi. ʻIkai ko ha moʻunga afi. Ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻikai ke tonu ke ʻi ai ha maka, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave maka ki ai. ʻUha maka mai, pea mei ai. Sai, ko ʻene ʻuha pē ʻa e maka ko ē mei ai. Lavelavea kotoa ʻa e fanga kiʻi ʻuluʻakau naʻe tuʻu holo ʻi he fukahi fonua. Ia. No, hā e ʻuhinga eni. Ko e fakatētē mafai pē. Fakatētē mafai pē. Ko e pehē ange ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsipite, ko hoʻomou ʻOtua ko ē ko Nati. ʻA ia ko hoʻomou ʻOtua ko ē ko Nati, ko e ʻOtua ia. Ia. Ko e ʻOtua au, ʻoku ou hanga ʻo ʻomai e, ko e ʻuha ko ē ʻomai ʻe Nati, ko e ʻuha vai. Ia. Ke ʻomai au ia ʻa e ʻuha maka. ʻUha maka ko eni ne laiki ʻa e fanga kiʻi ʻuluʻakau. Mo e, ʻoku tohi pē ki ai ʻa e ʻEkisoto vahe 9, ʻa e veesi 13 ki he veesi 29, ʻa e ngaahi malaʻia ko eni, mafesifesi ʻa e ngaahi ʻuluʻakau. Ko e malaʻia fika 8, ko e fanga hē, ko e talanoa tatau pē. ʻIo, ko e malaʻia fika 9, ko e poʻuli, ko e ʻotua ko ē, ko e fanga ʻotua ko Ra, ʻa e ʻotua laʻā. Okay, Ra, ʻoku fē ia ho mafai, ʻe u hanga fakapoʻuli tuʻu e fonua. ʻI hoʻo mafai ko ē ʻa koe, ke hanga ʻo ʻomai e laʻā, okay, ʻikai, ʻikai ke kau ia he lau. ʻIo, sai, pea ko e talanoa ko eni, ke fakamāʻopoʻopo Sunia, ʻa e ʻOtua moʻui, ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau, ko hotau ʻOtua ia. ʻIo, tā ʻia Uāseti, tā ʻia Hapi, tā ʻia Heketi, kepi, toa, ʻāsisi, nati, pea mo Rā. Pea ko e ikuna fakaleveleva e ʻEiki, mahalo kapau ʻe ʻi ai foki ʻetau ngaahi ʻotua ko eni Pasifiki, Tangaloa, mo Maui. Kapau naʻe kau atu mo e kau tama ko ē, haʻa mo nautolu, ʻotua ko eni. But like I said before, Sunia, ʻoku ou fakameʻapangoʻia he holo ʻa e ʻOtua ke fai ʻene fakatētē mafai mo e fanga kiʻi ʻotua ko eni ʻo hangē ʻoku ʻi ai ha mahuʻinga ʻo e fanga kiʻi ʻotua ko eni, but it's because of us. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko tautolu, mo hotau loto fefeka, ʻoku holo e ʻEiki hotau lēvolo. Ke talanoa mai hotau lēvolo, he ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo kaka. ʻĒmeni. Ki hono tuʻunga. ʻĒmeni. Pea ʻi he talanoa ke fakaʻosi ʻe Sunia, pea ke fai pē ko ē ʻeta fakamāʻopoʻopo. ʻI he ʻEkisotosi vahe 10, veesi ʻuluaki mo e veesi 2, te u tuku ke u lau. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻalu kia Felo. Mōsese, ʻalu kia Felo ē, he kuo u fakafefeka hono loto mo e loto ʻo ʻene kau tamaioʻeiki, koeʻuhi ke u fakahā ʻeku ngaahi fakaʻilonga ni ʻi honau ʻao. Pea koeʻuhi ke ke tala ʻi he telinga ʻo foha. ʻIo. Ko ʻeku akoʻi eni ko ē Felo. Pea ke ʻalu Felo ʻo tala ki he telinga ʻo foha, pea ke fekau ʻanautolu ke nau tala ki honau ngaahi hako. ʻIo. ʻOku ʻi ai e ʻOtua ia ʻoku moʻui. Pea ko e pōpoaki ko ē ʻa Felo, Sunia, ko e pōpoaki tatau pē. ʻIo. Over time, Sunia, ʻoku hanga he ʻEiki ʻo fakahāhā hono mafai. ʻIo. ʻOku fiemaʻu ia ke tau tala ia ki he telinga ʻetau fānau. Pea te tau tala ki heʻetau fānau, ke nau tala ia ki he telinga ʻa ʻenau fānau. ʻA e ʻOtua ko eni ʻoku tau lotu ki ai. ʻE pē Sunia, pau meʻa kehe pē te nau tali. ʻIo, fai hotau fatongia, ko e tala meʻa kiate kinautolu about this God. ʻIo. Ko e mahuʻinga ia he lēsoni ko eni ʻe Sunia, hono fulihi e lēsoni, he talanoa he malaʻia, ki he talanoa ko e fakahāhā mafai ʻa e ʻOtua. ʻE tuku atu e fehuʻi fakaʻosi kiate koe, fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni. Ke talanoa mai angē ki he lea ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa Felo kiate ia, felāveʻi pea mo e fakaʻauha ʻo ʻIsipite, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Lau pē mo e veesi pē. Lau mo e fakamanatu ʻi mahuʻinga ke tau talanoa ki heʻetau fānau ʻa e fakaofo fau ʻa e tauhi faitotonu ʻa Sihova. ʻEkisotosi vahe 10 veesi 7, pea pehē ʻe he kau tamaioʻeiki ʻa Felo kiate ia, ʻe fēfē hono fuoloa mo e ʻikai ke tau kei, mo e kei ʻiate kitautolu ʻa e tangata ni. Tuku ʻa e kau tangata ke ʻalu, koeʻuhi ke nau tauhi ʻa Sihova ko honau ʻOtua. Felo, ʻoku ʻikai koā ke ke ʻilo kuo ʻauha ʻa ʻIsipite? ʻOku ou tui ko e aʻu ki ha tuʻunga ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻa e fefeka ko ē ʻa e loto. Kuo sio ʻa e tokotaha ia ʻoku ʻikai ke poto. Kuo sio ʻa e tamaioʻeiki. Kuo sio ʻa e tokotaha ia ʻoku maʻulalo ki he ngaahi lelei. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ko ē ki he angahala ko ē ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAsi ʻi he tohi ʻa Mātiu vahe 12. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi ʻa e tēvolo pea mei he tangata. Pea sio ko ē ʻa e kakai pea nau pehē, ko e ʻAlo eni ʻo Tēvita ē. Kae sio ko ē ʻa e kau Fālesi pea nau pehē nautolu ia, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki ʻa e mafai ʻo Pēselepuku ke ne hanga kapusi ʻaki e tēvolo. ʻE? Foʻi ʻiveni tatau pē. Kae sio ia ʻoku kehekehe. Ko e mālie kiate au eni, taimi ko ē he tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 9 pē, naʻe tala ʻe Mōsese ʻe tō e ʻuhamaka. Pehē ʻe Mōsese, ko e ʻuhamaka ni, teʻeki ai ha ʻuhamaka pehē ni naʻe tō ʻi ʻIsipite, talu e tuʻu ʻa ʻIsipite. Ko e ʻuhamaka ko eni, te ne fakaʻauha e meʻa kotoa pē funga e fonua. Pea ko e kau ʻōfisiale ko Felo. Naʻe niʻihi, naʻe kei fefeka pē honau loto. Ko ia. Ka naʻe ʻi ai e niʻihi, ko e lau ia ʻa e veesi, meʻa pē ʻo lau, vahe 9 veesi 18. Naʻa nau manavahē kia Sihova. Pea naʻa nau ʻalu ʻo ʻave ʻenau kau tauhi manu, mo e fanga manu, ʻo ʻave ki he feituʻu, ke nau malu ai mei he ʻuhamaka ʻoku ʻamanaki ke haʻu. Pea naʻa nau moʻui. Kau eni e lēsoni ʻoku mahuʻinga kiate au eni. Ko e lēsoni ē. ʻOku ʻikai ke tokanga Sihova ki he puipuituʻa. ʻOku ʻikai ke tokanga Sihova ia ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Mālō pē talanoa ki he ako, talanoa ki he koloa, talanoa ki he ivi lahi, talanoa ki he fanga fuʻu fale, mo e hā fua. There's nothing kia Sihova. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga kia Sihova, ʻoku ke fanongo nai kia Sihova. Pea fakavaivaiʻi ho loto. Ko e moʻuiʻanga ia. Tau tokanga maʻa Sihova. He ko e ngaahi malaʻia kotoa pē naʻe hoko ʻi ʻIsipite. ʻOku teʻeki ai ke u sio ia pē ʻi he folofola ha fafangu lahi pehē. Ko ia. Kapau te tau talanoa kia Nepukanesa, tau pehē ko e tuʻi ofi taha pē ko Nepukanesa. Ko e poto ʻo Taniela. Taha ia. Ko e misi ʻa Taniela. Ua ia. Tolu, ko e lī e kau Hepelū ki he afi. Fā, ko e kai musie. Poto ai pē tuʻi. Ko e makape mai pē tuʻi mei he ʻosi ʻene kai musie. Ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha toe ʻotua, ka ko e ʻOtua ʻo Taniela. Ko e ʻOtua ia te tau fakalangilangiʻi. Pea ʻoku ou tui taʻetoe veiveiua pē eni te u sio kia Nepukanesa ʻi langi. Ē? Fā pē ʻosi, ʻosi ʻaupito ʻa Nepukanesa. Poto. Poto. Ē? Sio ki he fā, ʻikai ke toe fakafefeka loto Nepukanesa. Ka ʻoku mahuʻingaʻia Sihova ʻi he kakai kotoa pē, mei he fonua kotoa pē, tatau ai pē pe ko e hā, ke nau aʻusia ʻa e moʻui. Pea ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fair. Ko ia. Ē? Ka kapau leva naʻe ʻalu e ʻOtua to that extent, ke fakamoʻui ʻa Felo kae ʻumaʻā e kakai ʻo ʻIsipite. ʻOku ou tui taʻetoe veiveiua. God will go just as far ke fakamoʻui au, mo hoku hoa, mo ʻeku fānau, mo ha toe taha pē. He ʻoku ʻikai finangalo ʻa e ʻOtua ke mole ha tokotaha. Pehē ʻe he ʻaposetolo ko Pita, ʻoua te ke hanga ʻo lau e taimi ʻa Sihova fakatatau ki heʻetau taimi. He ko e meʻa ʻoku tau pehē ko e fakatolotoloi, ʻikai. ʻOku feinga Sihova ke tukuange e taimi ki he lahi taha, ke tau haʻu ʻo vete kia Sihova ʻetau angahala. Ko e angahala ko ia ʻetau loto fefeka. Ka tau maʻu ʻa e moʻui he taimi te tau fakatomala ai. Kāinga, he houa ni, ʻikai ke ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo ia. Ko e fafangu tatau pē he ʻOtua Felo, ʻi he foʻi talanoa tatau pē, ʻoku ʻave ai e fakamanatu kia ʻIsileli. ʻIsileli, ko homou ʻOtua au. Kamata e talanoa ʻa ʻita ʻa ʻIsileli ʻia Mōsese. Fakaiku ko e talanoa kuo tuʻu ʻa ʻIsileli ʻi Kōseni, he ʻoku taumaiā puli mei ʻIsileli e meʻa ʻoku hoko ʻi ʻIsipite. Tuʻu ʻa ʻIsileli ʻi Kōseni. Fakapapauʻi ʻe ʻIsileli, ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi, ko e ʻOtua moʻui. ʻOtua moʻui. Kāinga, ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua moʻui. Kapau ʻoku oʻo ʻa e ngaahi tā ʻoku fai ʻaki hotau fafangu, pehē ʻe he tohi ʻa Fakahā, ko ia ʻoku kimisi ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ʻa Sihova. ʻOfa ʻa Sihova ʻia tautolu. ʻOmai pē Sihova hotau feʻunga ke fakavaivai, fakamolū ʻaki hotau loto, telia naʻa tau tō pē mei he puleʻanga ʻo e talaʻofa. Ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe Sihova ʻi he houa ni. ʻIa Peni, kimuʻa pē ke ta hoko atu, kole atu kiate koe ke ke fai pē muʻa e talatuku. Lele. Mai ki he langi, ʻa ʻofa, ke hoko mai hoʻo pule, ʻo ʻaoniu, ʻo fakamāʻopoʻopo ʻemau fononga ʻoku fai, pē mei he taimi ki ʻitāniti. Fakamālō foki Tamai, mai hoʻo feohi, mau ki he lau miniti ko ē naʻe fai ai e vahevahe e lēsoni. Ka ko e feituʻu eni ʻoku mau ngata ai hono vahevahe e lēsoni. Ko e tō, ko e pōpoaki, fakatokoto e pōpoaki ki he loto e kau fanongo, ko e ʻAfiona ia, ko e Laumālie. ʻA faitokoniʻi ʻanautolu fanongo ʻe Tamai, ke tau kau pē pea mo e ʻAfiona he taimi kotoa pē. Ke tāpuekina Sunia, fāmili, kae ʻumaʻā au pea mo e fāmili, mo e taha kotoa pē ʻoku fanongo mai. ʻApiako ko eni ʻoku fai atu ai e mahiki ʻe Tamai, tāpuekina ʻemau kau taki, kau faiako, kau ngāue kotoa pē. ʻOku ʻikai te nau tolo ha vīsone ʻo tuʻu maʻu, pea mo ha laumālie ʻe fie ngāue. ʻAfiona. Hono fakakātoa, mālō hono ʻofaʻi kimautolu, mālō hono toutou fuofongi, fangi, mo hono toutou kinisi kimautolu ʻe Tamai, ke mau ʻā, ʻo sio, ko e ʻOtua ʻoku mau hū ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku fair, ko e ʻOtua ʻoku maʻa, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa, ʻĒmeni.